kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Lɛr ɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kumɛ South Sudan jɛ lat ɣöö nɛy thilɛ nɛy duɔ̱ɔ̱p mi ci nɛy rialikä kä ɣöö dee nɛy tin kɔn tin ci gäk kä Sudan ti la South Sudanese ɛn ɣöö dee kɛ nöŋ rɛy wec kä Juba, kɛn nɛy rot a rialikä kɛ jɛ. Ɛn mɛn ca lat ɛ Ramadan ɛ la Minister of Foreign Affairs kɛnɛ International Cooperation, ci kɛn lar ɛ kumɛ South Sudan thilɛ mi cɛ rialikä kɛ kui̱ nɛy diaal in kɔn ti rɛy wec kä Sudan kiɛ nɛy tin kɔn in la South Sudanese tin ci gäk rɛy wec kä Sudan kɛ ɣöö dee kɛ nöŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɛn ŋuan kɛ lo̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ nöŋ kɛ jɛ, ɛ kumɛ nɛy thilɛ nɛy duɔ̱ɔ̱p mi nɛy rialikä. Dɛŋ Dawa Dɛŋ, cɛ riet mi cɛ nɛmɛ cɛ jɛ lar kɛ kɔr kä mi cikɛ jɛ kɛ ram mi cɔal Nicholas Haysom, kɛ gua̱th mi ca tin kɔn tin go̱rkɛ dee la̱t ji̱ UN kɛ duɔ̱ɔ̱p nan dee South Sudanese ni tin kɔn ti rɛy wec kä Sudan dee kɛ nöŋ kɛ jɛ rɛy wec cuɔkɛ cu lar riet ɛmɔ ni ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci nɛy rialikä kɛ ɣöö nath ŋuan kɛ lo̱ŋ. Cɛ jɛ lat ɛ kumɛ, thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci nɛy rialikä kɛ ni tin kɔn ti dee nöŋ, kɛ ɣöö ŋotdɛ thilɛ mi can rialikä kɛ kui̱diɛn. Ca jɛ lat ɣöö kɛn diaal go̱rkɛ dee la lät ɣöö dee kumɛ derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ rialikä duundɛ ɣöö kumɛ thilɛ mi cɛ plan kiɛ thilɛ mi cɛ rialikä kɛ kui̱ kɛ ɣöö derɛ ni kɔn la South Sudanese ni derɛ kä nöŋ rɛy wec kä South Sudan. Bikɛ tɛn wi̱ni kɛ ɣöö thilɛ mi ci nɛy rialikä kɛ kui̱diɛn ɛn ɛmɛ mi ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn ɣöö ka̱n la lät. Bia tɛm mal.